Нӕ студийы уазӕг у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры артист Битарты Бессарион. Уый сӕххӕст кодта бирӕ комедион ӕмӕ трагедион рольтӕ. Уыдоны хсӕн спектакльтӕ «Фатимӕ», «Бынатмӕ бырӕг», «Амыран», «Дзӕгъӕлзӕдтӕ» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бессарион ма кусы Ленингоры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕгӕй дӕр. Архайы, цӕмӕй ирон культурӕ размӕ цӕуа. Мӕлдзыгаты Аслан, Бессарион, ӕгас нӕм цу, ӕхсызгон нын рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цыбырӕй нын радзур дӕ царды тыххӕн. Изӕртӕ хорз сывӕллӕттӕ. 1976 азы райгуырдтӕн Хуссар Иры. Ахуыр фӕдӕн фӕнджӕм скъолайы. Скъолайы фӕстӕ ссыдтӕн уӕлдӕр ахуырадмӕ. Уым дӕр ма ахуыр куы фӕдӕн, уӕд рыздӕхтӕн Хуссар Ирмӕ ӕмӕ райдыдтон кусын Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры. Ныр дӕр кусын уым, мӕ ныр дӕр дӕн Хуссар Иры. Козаты Руслан, фыццаг хатт сценӕмӕ кӕд рахызтӕ, уый ма хъуыды кӕныс? Куыннӕ хъуыды кӕны. Ус фыццаг рахызт, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы артист дӕр хъуыды кӕны. Уый ахуырӕй куы рыздӕхтӕн, куы райдыдтон Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры кусын, уӕд мӕ фыццаг роль уыди аргъау Буратинойы Пьеройы роль. Мӕ лӕгӕй хъуыды кӕны алы репетици дӕр. Тынг тыхсти лӕг раззӕгъгӕ, куыд расӕвджын, куыд ӕй ахъаздзынӕн фыццаг ролы. Фӕлӕ Хуыцауы фӕрцы алцыдӕр хорз рацыд. Джиоты Диана, сӕйраг зазбӕласы Митын Дада дӕр уыдтӕ, ӕмӕ цыди дӕ зӕрдӕмӕ уыцы роль? Бирӕ азты уыдтӕн Митын Дада, сӕйраг зазбӕласы. Куыннӕ ссыди адӕймагӕн уыцы роль йӕ зӕрдӕмӕ, кӕд мӕ уыныс, гыццыл сывӕллӕттӕ-иу дӕм куыд кастысты, куыд цин кодтой, лӕвӕрттӕ-иу сын куы дӕтта Митын Дада, уӕд-иу сывӕллӕтты сӕстытӕ куыд ӕрттывтой, уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн ницы уыди. Хуыбиаты Анна, цы дӕ сразӕнгард кодта актеры суӕвынмӕ? Махуыр куы фӕдӕн скъолайы 1993 азы, уӕд мӕ корпусы иу подъезды сӕры ме мбал кӕсы кусы Ирон театры, у ӕсгуыхт артист Хуссар Иры Цӕгат Иры Харебаты Жан-Жак. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уыдыстӕм ӕмгӕрттӕ. Гыццылӕй фӕстӕмӕ иумӕ хъазыдыстӕм. Мӕ ӕз ма ахуыр куы фӕуд кодтон, иуӕндӕсӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд Жан-Жак уыдис фыццаг курсы Москвайы Щепкинский училищейы ахуыр кодта. Мӕ сӕрды ӕрцыдысты улӕфыны рӕстӕджы, ӕмӕ уый базыдта, Хуссар Ирыстонӕй кӕй кӕнынц театралон, театралон факультетмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ мӕм ӕрсыди ӕмӕ мӕн райдыдта журын, гыццылӕй, дам, иумӕ схъомыл стӕм, иумӕ, дам, хъазыдыстӕм, ацу, дам, ды дӕр уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ, цӕмӕй, дам, иумӕ кусӕм. Стӕй мӕ фыд, мӕ фыды дӕр тынг фӕндыди, уымӕн йӕ хӕлӕрттӕ бирӕтӕ уыдысты, сгуыхт артисттӕ, зонгӕ артисттӕ. Мӕ афтӕмӕй басыдтӕн экзаментӕ дӕттынмӕ. Мӕ куыд мӕ уынут, афтӕ Бахаудтӕн ус факультетмӕ, ахуыр фӕдӕн, мӕ ныр дӕр кусын Хуссар Ирыстоны театры. Джиоты Милана, рӕстӕгӕн раздӕхӕн куы уайд, уӕд ма равзарис актеры дӕсныйад? Иу минут дӕр нӕ фӕфӕсмон кӕнин. Уымӕн сӕ мӕ ахуыр куы фӕдӕн, мӕ кусын куы райдыдтон, уӕд бауарзтон мӕ професси. Афтӕ фӕзӕгъын байдайынц, театрмӕ кусынмӕ чи бацӕуы, йӕ зын, дам, йӕ бацӕуын вӕййы, мӕ, дам, йӕ рахизын ноджы зындӕр вӕййын байдайы. Мӕ театры актеры дӕсныйад тынг цымыдисон професси у ӕмӕ ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын ӕмӕ фӕсмон нӕ кӕнын, актер кӕй сдӕн, уый тыххӕй. Тыджыты Алана, пессимист дӕ ӕви оптимист? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, оптимист. Мӕлдзыгаты Алинӕ, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмбалдзинад цы у? Ӕмбалдзинад мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у, дыууӕ ӕмбалы куы вӕййынц, уӕд сӕ сӕрды кӕрӕдзийы ныфс хъуамӕ уа фыццагдӕр. Кӕрӕдзийыл гадзрахатӕй макуы хъуамӕ рацӕуой, кӕрӕдзийы макуы хъуамӕ ауӕй кӕной. Мӕ дӕ усы ныфс хъуамӕ уа, мӕ йӕм ӕрдӕгӕхсӕв ӕртӕйыл цыппарыл куы базурай, адӕймаг тыхст куы уа, уӕд фӕрсгӕ дӕр дӕ ма хъуамӕ бакӕна, куыд у, цы у, сыста ӕмӕ дӕ фарсмӕ ӕрбалӕууа. Афтӕ адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ уа. Ӕмбалдзинад. Тынг, тынг уӕззау хӕс у ӕмбалы ном хӕссын. Мӕ ӕусы ном хӕсгӕйӕ, сӕрды мидӕг адӕймаг куы фӕсӕры, Мӕ куы зӕгъын байдайынц, мӕнӕ дыууӕ ӕмбалы, дам, базӕронд сты, нӕхъӕн сырдтам иумӕ сты. Ахӕм ӕмбӕлттӕ вӕййынц тынг цъус. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хъыгдзинады дӕр, циндзинады дӕр, хорздзинады ӕмбӕлттӕ алыхатт дӕр хъуамӕ уой кӕрӕдзийы фарсмӕ. Хуыбиаты Мӕирбег, дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы иуыл тынгдӕр цы уарзыс? Разӕнгард адӕймагы кӕны уый, кӕд мӕ дӕ професси уарзыс. Мӕ актеры дӕсныйады алкӕмӕй ӕхсызгондӕр вӕййын байдауы, роль дын куы радты режиссер ӕмӕ ӕусы ролыл кусын куы райдауыс, репетицитӕ куы райдауыс. Уый алчи нӕ зоны, куыд цӕуы ӕусы мадзал, репетицитӕ адӕмӕй нӕ уынынц. Адӕм уынынц, сценӕмӕ цы рахӕссынц, уже сӕттӕ спектакль ӕви, фӕлӕ йӕ цымыдисондӕр вӕййын байдауынц йӕ репетицитӕ, актертӕ куы агурынц сӕ образтӕн сӕ мидхъӕд куыдӕй саразой, куыд ыл бакусой, куыд хуыздӕр рахизын хъӕуы, кӕуылты рахизын хъӕуы. Уыцы процесс куы сӕмбайдау, ӕви вӕййы стыр вазыгджын процесс вӕййы, куыд ӕй фӕзӕгъын байдайынц, спектакль спектаклы мидӕг вӕййын байдауы репетициты рӕстӕг. Санахъоты Альбинӕ, иуыл тынгдӕр цы хӕринаг уарзыс? Картоф жариттӕй ӕмӕ кӕсаг. Дӕхӕдӕг хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын зоныс ӕмӕ кӕд зоныс, уӕд цы хӕринӕгтӕ фӕцӕттӕ кӕныс? Уарзын цӕттӕ кӕнын ме мбӕлттӕ мӕм куы ӕрбацӕуын байдайынц, уӕд уарзын, цӕмӕй сын мӕхӕдӕг исты хӕринаг бацӕттӕ кӕнон. Фӕлӕ алкӕмӕй тынгдӕр арӕхдӕр фӕцӕттӕ кӕнын байдайын плов. Кобесты Григорий, авторитет дын чи у ӕмӕ цӕмӕн? Авторитет мӕнӕн мӕ зӕрды у мӕ фыд, уымӕн ӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ нырыйонг дӕр сӕрды фӕндагыл бирӕ фӕзӕхстӕ мын кодта ӕмӕ мӕм бирӕ цыдӕртӕ фӕсамыдта. Мӕ Уыдонмӕ хъусгӕйӕ, ныры онг дӕр фӕсмон нӕ кӕнын, кӕй сӕм байхъуыстон, мӕ фыд мын сдзырдта. Мӕ сызуры ерын дӕр, ӕви? Хуыбиаты Владислав, Цырылтӕ дын ӕнцондӕр ӕххӕст кӕнын трагедион ӕви комедион? Рольтӕ куы фӕдӕтты режиссер, уӕд бирӕ хатт артисттӕй нӕ февзары. Цы ролӕй хъӕуы, бирӕ хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ дӕ хъӕуы иу роль, цӕмӕй йӕ ахъазай, фӕлӕ дын режиссер дӕуӕн ӕндӕр ролы ӕмӕ дын дӕтты ӕндӕр роль. Мӕ куы дын радтой ролы, уӕд ӕй хъуамӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс райсай ӕмӕ уыцы уацмыс сӕххӕст кӕнай, ӕусы ролы цы образджи уымӕн йӕ образ хъуамӕ сӕххӕст кӕнай. Нӕуи афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд трагеди дӕр уарзын хъазын, комеди дӕр. Трагедийӕн йӕхи миниуджытӕй, комедийӕн та йӕхи миниуджытӕй. Афтӕ дын ӕй куы зӕгъон, комкоммӕ мӕнӕ трагеди фылдӕр уарзын кӕнӕд комеди, афтӕ нӕу. Цы ролмӕ мын раттын байдайынц, мӕ йыл куы бакусын, уӕд уыцы роль вӕййын байдауы зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр. Роль ӕххӕстгӕнгӕ дӕ ныхӕстӕ искуы ферох сты, кӕд уый Уӕд ситуаци куыд рараст кодтай? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕй ахӕм актер, кӕсӕн йӕ ныхӕстӕ нӕ ферох сты спектаклы рӕстӕджы. Фӕлӕ спектакль хуыны уымӕн спектакль, кӕдмӕ хъазыс де мгӕрттимӕ, дӕ коллегатимӕ. Ӕмӕ-иу бирӕ хатт-иу уыди, мӕ-иу лӕгӕн йӕ ныхӕстӕ ферох сты. Фӕлӕ-иу дӕ фарсмӕ дӕ партнер чи у, уый дӕр-иу ӕй хатыди мӕ-иу сарӕзта ахӕм Мӕ-иу ахызтыстӕм уыцы къӕпхӕнӕй-иу ахызтыстӕм уыцы бынатӕй мӕ-иу дарддӕр акодтам нӕ роль. Кӕнӕд та кӕд конкретон ныхӕстӕ кӕцыдӕр дӕ ферох и, уӕд йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, йӕ мидисмӕ гӕсгӕ-иу фӕивтам, равзӕрстам ахӕм ныхӕстӕ. Ӕмӕ-иу джы уыдон бавӕрдтам, мӕ-иу зритель-иу ӕй хатгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Мӕ-иу дарддӕр не спектакль хъазыдыстӕм. Дӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм уарзыс ӕрвитын? Сӕрибар рӕстӕг цъус вӕййы, фӕлӕ куы вӕййын байдӕ, уӕд ӕй уарзын ме мбӕлттимӕ-иу атымбыл вӕййӕм, доны былмӕ ссӕуын байдайӕм ӕмӕ кӕсаг ахсын. Ӕз уарзын бирӕ тынг кӕсаг ахсын мӕ-иу доны былыл. Лӕгӕн йӕ нервтӕ дӕр сабыр кӕнынц, йӕ хъуыдытӕ дӕр бӕстон кӕны ӕмӕ кӕсаг ахсгӕйӕ та ӕмгӕрттимӕ адӕймаг йӕхи ирхӕфсы мӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, рӕстӕг куыд ацыди, уый. Ахӕм бӕллиц дын искӕцы дын нырма нӕ сыххӕст? Куыннӕ алы адӕймагӕн дӕр ис ахӕм бӕллиц, кӕцы йын нӕ сӕххӕст и ӕмӕ мӕнӕн ныр ис уыцы бӕллиц, цӕмӕй дыууӕ Ирыстоны баиу уой. Уӕлдӕр ахуырад кӕм райстай? Уӕлдӕр ахуырад райстон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты факультет искусств актерское отделение. Фӕахуыр кодтам ӕм, уыдыстӕм Хуссар Ирыстоны студийӕ. Дӕ студентон царды бонтӕй иуыл тынгдӕр цы рымысыс? Нӕ студенты бонтӕй хуыздӕр ӕмӕ зынаргъдӕр нӕй. Фӕлӕ рымысын иу сау. Уӕд иннӕ античный литературӕйӕ экзамен. Мӕ Нӕ конкурсӕй иу ӕртӕ хатт бацыдыстӕм, фондз хатт ахӕм ахуыргӕнӕг уыди. Билет-иу райстам, жуапп-иу ын кодтон. Стӕй дыккаг билет, дам, райс, дыккагыл дӕр-иу жуапп кодта, ӕртыккаг, дам, райс, ӕртыккагыл уже лӕгал кӕм сахуыр кодтаид. Мӕ та-иу нӕ рарвыста. Ацу, дӕхи басӕттӕ кӕн, ӕмӕ та нӕуӕгӕй ӕрбацу. Афтӕ-иу ӕртӕ хатты йӕм басыдтӕн. Билеттӕн се рдӕгӕй фылдӕр сахуыр кодтон, уӕдмӕ усе экзаменмӕ сӕвгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕй, нӕй, нӕй. Мӕ ардыгӕй курс нӕ уыди Хуссар Ирыстоны курс. Мӕ ӕнӕхъӕн курсы лӕппутӕ ӕртӕмбӕлыстӕм зӕгъын, ацы лӕг махӕн нысан нӕ нывӕрдженимӕ низтӕ амалхъом ӕскӕнӕм. Галиутӕ уыдыстӕм уӕд, бацыдыстӕм ӕмӕ ӕрбадтыстӕм, кабинеты дуар ын сыхгӕдтам. Мӕн нӕ зачеткатӕ йӕ разы ӕрӕвӕрдтам. Мӕнӕн нӕ курсаг иу лӕппу уыди, мӕнӕ сразу Васюк ждать не любит, поставь зачетки, плохо будет. Ас ахуыргӕнӕг дын фӕтарсти. Зачеттӕ сӕвӕрдта, дуар фегом кодта мӕ ректормӕ алыгъди. Ректор ма алыгъди хъаст кӕнынмӕ. Мӕ уыцы рӕстӕджы ректоры кабинеты бадти нӕ декан. Цӕлӕгты Владимир Николайы фырт, хорз адӕймаг уыди. Мӕ уыцы гӕххӕттӕм бахаста, рахызти уыцы ахуыргӕнӕгмӕ. Ректоры журы, адӕм мӕнӕ дӕ сывӕллӕтты кой куы фыссы мӕ. Схабар, дам. Мӕ бафарста афтӕ, афтӕ, угрожали, насильно заставили поставить зачет. Дыккаг бон нӕм деканатмӕ фӕзырдта, ӕхсӕз лӕппуйӕ уыдыстӕм, мӕнӕ слӕууын кодта иу рӕнхъ, нӕ разы нын сыфтӕ ӕрӕвӕрдта, фыссӕн. Ныффыссудтам заявленитӕ уӕхи къухӕй, мӕ, дам, сӕрибар стут, сӕудтам фӕстӕмӕ Хуссар Ирмӕ. Кӕрӕдзимӕ бакастыстӕм. Ай нӕ Хуссар Ир ахуыр кӕнынмӕ раврывыста, ӕмӕ худинагӕй фӕсӕм фӕстӕмӕ куыд. Фӕлӕ куы нӕ ныффыссай, уӕд та зӕгъдзысты мӕнӕ, фӕтарстысты мӕ нӕ фыссынч. Райстам, ныффыстам уыцы заявленитӕ, куыдӕй фӕзӕгъынч, по собственному желанию. Нӕ сӕ деканы раз ӕрӕвӕрдтам, ай дын ӕм ӕркасти, фӕрсы сӕ иугай-иугай, мах та йӕм кӕсӕм, нӕ сӕртӕ руагътам. Ей, насӕуджыстӕм Чъребамӕ, сӕ нын зӕгъджысты нӕ ныййарджытӕ, не мбӕлттӕ, театры коллектив нын зӕгъджени уыдоны ныфс уыди, мӕнӕ ӕвзонг фӕсивӕд ӕрсӕуджысты ӕмӕ ӕххуыс уыдысты коллективӕн. Стӕй дын бахудти йӕ мидбылты. Фӕзӕдам ашы къуыдар фидар стут. Ӕз схабар у мӕ. Ӕртыккаг курсы, дам, факультеты чи ахуыр кӕны, уыдонӕн, дам, и задолженность мӕ, дам, иу сынжырдтон. Башыт мӕ йӕ фӕтӕрсын кӕнут, уыцы ахуыргӕнӕг ӕмӕ, дам, ын нывӕрала зачеттӕ. Сымахӕн, дам, зӕгъгӕ дӕр ницы кодтон. Мӕ, дам, уыцы хъуыддаг сарӕзтат. Мӕнӕн сӕ нӕ суры ныскъуыдтӕ кодта заявленитӕ. Фӕлӕ нӕ тынг бафӕдзӕхста, иннӕ хатт, дам, ахӕм хъуыддаг куы саразат, уӕд, дам, тардӕр сӕвджыстут. Уыцы сау тынг бахъуыды кодта адӕймаг. Дӕхуыдтӕг цавӕр спектакль сӕвӕрис, зӕгъгӕ, режиссер дӕ уӕд? Раст зӕгъгӕ, хъуыды дӕр ыл никуы акодтон. Мӕн сӕ никуы мӕ фӕндыди спектакль сӕвӕрын. Артисттӕй бирӕтӕ фӕфӕндын байдауы спектакль сӕвӕрын. Фӕлӕ йыл кӕд фарста радтай, уӕд ыл искӕнӕн ахъуыды кӕнын. Ӕз уарзын иу уасмыс, кӕцы у Собор Парижской Богоматери, Парижаг Мады-Майрӕмы аргъуан. Уыцы спектакль кӕд уыцы спектакль сӕвӕрин, уый. Ирон адӕмаг цахӕм миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыццагдӕр хъуамӕ уа ӕгъдауджын, уӕздан ӕмӕ хъаруджын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ирон адӕймагмӕ ацы ӕртӕ миниуӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа. Иуыл тынгдӕр царды цӕмӕй тӕрсыс? Адӕмы фыдӕхӕй. Уымӕй ӕвзӕрдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймагӕн ницы адӕмы фыдӕхтӕ куы уа. Мӕ адӕймагӕн адӕмы хорзӕхтӕ куы уа, уымӕй ӕхсызгондӕр та ницы. Дӕ ном дыл чи сӕвӕрдта ӕмӕ дын цы нысан кӕны? Мӕ ном мыл сӕвӕрдта мӕ фыд Бессарион, фӕзӕгъынц Виссарион дӕр. Грекъаг ном у. Мӕ грекъаг тӕлмазӕй нысан кӕны сӕрдӕттӕг ӕмӕ хъӕды сӕрӕг ахӕм куыддӕр у, дарующий жизни лесной. Сӕвӕрдта мыл йӕ фыды фыды ном. Ӕмӕ райгонд дӕн ӕз мӕ номӕй. Дӕ коллективимӕ дын цы ахастытӕй? Театр у куыд иу бинонтӕ. Мӕ махӕн нӕ коллектив иуылдӕр сӕрӕм, куыд мӕнӕ иу бинонтӕ, хотӕ, ӕфсымӕртӕ, хистӕртӕм мах кӕсӕм, куыд нӕ фыдтӕм, нӕ мӕдтӕм. Не мсахъхъӕнтӕ чи сты, уыдон сты нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ. Ирон театры коллектив мах кӕрӕдзи бирӕ уарзӕм. Вӕййӕджы цыдӕр ныхӕстӕ хъӕрӕй дӕр сдзурӕм, фӕлӕ уыцы ныхӕстӕ вӕййын байдауынц куысты тыххӕй. Куысты дӕр вӕййы алыхуызон проблемӕтӕ ӕмӕ уыдон тыххӕй-иу ныхас кӕнын байдайӕм. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон, исты ӕвзӕрдзинад нӕм исы, нӕ. Махӕн нӕ коллектив у тынг хорз коллектив, кӕсы коллектив кӕрӕдзи уарзӕм ӕмӕ сӕрӕм, куыд иу бинонтӕ. Дӕ иуыл стырдӕр роль цы уыдис? Мӕ иуыл стырдӕр роль артисттӕ зонынц, куыд фӕзӕгъынц. Нӕ вӕййӕм байдауы стыр роль ӕмӕ гыццыл роль. Ис ахӕм ролтӕ, кӕцы рахизы мӕ зӕгъы дыууӕ ныхасы, фӕлӕ йӕ рахызтӕй мӕ йӕ бахызтӕй адӕмы зӕрдӕйы баззайын байдауы. Мӕ стыр роль, мӕ гыццыл роль, уый раст ныхас нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ адӕймагӕн вӕййын байдауы уарзӕгой, кӕсы фылдӕр роль уарзы, кӕсы къаддӕр. Мӕ ахӕм спектакльтӕ бирӕ и, кӕсыты хъазыдтӕн ӕмӕ сӕ уарзын. Уымӕ Амыран спектакль, кӕсӕй хъазыдтӕн Сагойы ролы ӕмӕ бирӕ уарзтон уыцы роль. Уыди спектакль Зӕгъӕлзӕдтӕ. Уыцы спектаклы дӕр бирӕ уарзын. Бирӕ спектакльтӕ мын уыди, кӕдоны бирӕ уарзын, нӕй сын ирын ранымайӕн. Иуылдӕр сӕ куы нымайӕм, уӕд бирӕ рӕстӕг нын райсдзӕни. Дӕ уарзондӕр актер чи у? Гыццылӕй куы хъомыл кодтон, уӕд уыдис советон хицауад. Ӕмӕ дзы уыди бирӕ актертӕ, уӕздан, сӕ хъуыддаджы мидӕг кӕй фӕзӕгъынц бирӕгътӕ. Ӕм уыди, дӕ бон у зӕгъай, Никулинӕй зӕгъай, Пуговкинӕй зӕгъай, Вицин, Моргунов, бирӕ актертӕ дзы уыди, кӕсы кинотыл схъомыл дӕн, кӕдоны уарзын мӕнӕ зӕронд плеядӕйы артисттӕ чи уыдысты, фӕлӕ афтӕ конкретон дын куы зӕгъон, что мӕнӕ иу актер кӕсы тынг бирӕ уарзын, ахӕм актер мын нӕй. Фӕлӕ хъомыл кодтон мӕнӕ уыцы зӕронд кинотыл, мӕ уыцы поколенийы актертӕ сты бирӕ, кӕдонӕн ссыдис сӕ хъаст мӕ зӕрдӕмӕ, ахӕм актертӕ бирӕ сты. Чысылӕй цы хъӕзтытӕй хъазын уарзтай? Чысылӕй махӕн-иу куыд уыдис, ныры фӕсивӕды Иры ныддӕмӕ нӕ арвитджынӕ, мах та мидӕмӕ нӕ басырдтаиккой. Уым уыдис казаки, разбойники, цъынды бӕхстытӕй, авддуры, бирӕгъӕйттӕ, рагатгатӕ-иу сарӕзтам, ацыдыстӕм-иу, хъазыдыстӕм фатӕрдын, кинотӕм-иу фӕкастыстӕм, Чингачгук, Большой змей-мӕ-иу сывӕллӕттӕ каркы бамбулитӕ-иу ныскъуыдтӕ кодтам, нӕ сӕры-иу сӕ бакодтам, куы индеецтӕ уыдыстӕм, куы ковбойтӕ уыдыстӕм. Ахӕм бирӕ хъӕзтытӕ нын уыди махӕн тынг. Пуртийӕ дӕр-иу хъазыдыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕстаг хатт сценӕйы цы роль сӕххӕст кодтай? Ссыдыстӕм гастролтӕ. Мӕ хъуыдис экстренный вод саразын. Ульяновскмӕ ссыдыстӕм фестивальмӕ ӕмӕ уӕдӕ уым Креонты, царь Креонты роль фӕндагыл ӕй ахуыр кодтон, афтӕмӕй мӕ стӕй Ульяновскы та фыццаг хатт ахъазыдтӕн. Гастролты цы горӕтты уыдтӕ? Бирӕ сты Ирын зӕгъджынӕн, райдауджынӕн алкӕмӕй дарддӕр кӕм уыдыстӕм и Магнитогорск, Мӕскуы, Санкт-Петербург, Сухумы, Абхазия, Тирасполы, Приднестровье, асӕрды Луганскы дӕр уыдыстӕм, Ростовы, бирӕ Уырысы бирӕ горӕтты уыдыстӕм гастролты. Ленингоры районы культурӕйы хайады кусгӕ дӕн, иуыл стырдӕр культурон мадзал цӕуӕд. Ленингоры районы культурӕйы хистӕрӕй куы райдыдтон кусын, снысан мӕ кодтой дыккӕгӕм августы. Мӕ ӕрхӕццӕ кодта ӕстӕм август. Сымахӕй иуылдӕр дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнут, ӕстӕм августы ӕстӕм азы ӕрсыди Хуссар Ирыстоны ӕусы хӕст, тугкалд ӕмӕ Ленингорӕн йӕхи мидӕг хӕст нӕ уыдис. Мӕ йӕ уым сӕрджытӕ нӕ зыдтой, хӕст цы у. Мӕ ӕусы мадзал бацӕттӕ кодтам мах. Мӕ сын ӕй ӕвдисгӕ дӕр ракодтам экраныл, проектор сӕвӕрдтам. Ӕхсӕвыгон ӕусы кадртӕ фенын кодтам районы адӕмӕн. Уыцы районы ныр дӕр сӕры бирӕ гуырдзиагы. Мӕ уыдонӕн сӕ хъуыды уыди, мӕ сӕ хъуыдыйы уыди афтӕ, мӕ ӕнхъӕлдтой афтӕ, Ирыстон райдыдта хӕст. Ирыстон ӕмӕ Уырыс мӕ усы мозолсӕттӕгӕнгӕйӕ, куы сӕ ӕрбатымбыл кодтам изӕры хсӕв, стӕм азы горӕт хӕст куы райдыдта ӕусы рӕстӕджы ӕмӕ сын ӕусы кадртӕ куы ӕвдыстам, мӕ сӕм куы кастысты, ӕусы информаци куы истой, куыд уыди, сагӕй дӕр куыд ӕрсыди. Ӕушы мадзал мӕм кӕсы алкӕмӕй стырдӕр. Фӕлӕ ӕрмӕст уый нӕу, мах районы цыдӕриддӕр бӕрӕгбонтӕ вӕййӕм байдау, уыцы бӕрӕгбонтӕ алы бӕрӕгбон дӕр нысан кӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр алкӕмӕй стырдӕр ид мӕм кӕсы ӕви ӕстӕм августы мысӕн бон кӕй сарӕзтам, уый. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, актер цы рольтӕ сӕххӕст кӕны, уыдон бандавынц йӕ дарддӕры цардыл, йӕ миддунейыл ӕмӕ йӕ удыгъӕдыл. Зӕгъ-ма, дӕуыл та кӕцы роль бандӕвта? Ну, раст фӕзӕгъынц, ахӕм рольтӕ, дам, и, ӕмӕ, дам, кӕдон ахъазай, ӕуыдон, дам, стӕй адӕймаг, дам, ӕй йӕхимӕ райсы ӕмӕ, дам, ӕусы сфӕлдыстад, ӕусы адӕймаг, дам, дарддӕр йемӕ фӕсӕйсӕн байдау. Вӕййы ахӕм ныхас, фӕлӕ раззӕгъгӕ актер бирӕ рольтӕй, кӕдон йӕ зӕрдӕйы баззадысты ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы сты йӕ мидхъуыдыйы мидӕг, цы йӕ фӕндыди зӕгъын, куыд ӕй фӕндыди зӕгъын, куы сыджы рахаста. Фӕлӕ мӕнӕн ахӕм роль нӕй, цӕмӕй мӕнӕ уыцы адӕймагы образ сарӕзтон ӕмӕ баззайа мемӕ сӕрды. Актерӕй образы хъуамӕ бахиза сценӕмӕ куы хизы ӕмӕ спектакль куы фӕуа, уӕд уыцы образ хъуамӕ ныууаза сценӕйы ӕмӕ дарддӕр куыд дӕхӕдӕг дӕхи мӕнӕ сӕрды куыдтӕ, дарддӕр хъуамӕ афтӕ сӕрай. Дӕ сӕрды мидӕг и бирӕ рольтӕ, ма алкӕсӕджы дӕхимӕ зӕрдӕмӕ ввахс куы исай, уӕд хорз нӕ рацӕуджени. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Иу фӕндон мӕм и, мал хатт дӕр ӕй зонут, ахуыр, ахуыр ӕмӕ ахуыр. Ленины ныхас у. Уый бахъуыды кӕнут, мӕ адӕймаг ахуырдзинад куы нӕ райса, адӕймагӕн йӕ нацийы цӕсгом вӕййын байдауы адӕймагӕн йӕ ахуыр ахуырдзинадыл. Дыккаг, ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ спортыл хӕстой. Цӕмӕй размӕ цыдой, ахуыр дӕр сӕм хъуамӕ уа, физикон тых дӕр сӕм хъуамӕ уа, ӕгъдау нӕмӕнгӕй, уӕздандзинад. Ирон адӕймагӕн, ирон нацийыл куыд ӕмбӕлы ӕвсы миниуджытӕ куы хӕссат, уӕд Ирыстонӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ уӕздандӕр бӕстӕ нӕ уыджени. Дӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл? Стыр бузныг дӕн, абон мӕ кӕй ӕрбахуыдтат. Мӕ абон сымахимӕ кӕй аныхас кодтон, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Кӕстӕр фӕсивӕдимӕ ныхас кӕнын. Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут, зондджын сывӕллӕттӕ стут, ӕгъдауджын. Мӕ Хуыцау уын хорздзинад раттӕд. Мӕ ног азы бӕрӕгбӕттӕй дӕр иуылдӕр фӕзӕгъстут, фӕлӕ ма рох кӕнут. Ахуыр, ахуыр ӕмӕ ахуыр. Мах дӕм цы нӕ радтам, ахӕм фарста ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ. Мӕ фарстатӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕ мӕм ахӕм фарстатӕ ратджыстут. Стыр бузныг, стыр хъаруджын сывӕллӕттӕ стут, ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уын сӕрды дарддӕр ӕнтыстытӕ уа.